No Sten, minek. Just. Hakkame liikuma siis Gainesville'i poole. Laupäev. Saime just Haagise taha. Ja ootab meid 2 tundi siis sõitu ees. Läheme ülesse poole ja äkki siis täna saame juba teha esimesed triibud. Just. Andres tagurdab siin Haagisega välja. Haagis on ikkagi korralik Ameerika mõõtu Haagis meil. Et see on loodud siia Ameerika tänavatele. Et nagu Andres ütles, et Eestis seda arvestas jaagi, et see on nii lai on see. Ja nii kuradi pikk. Kõhu läks kuradi ma kenekas või see kuradi ma kompressor läks tööle, siis hakkas kohe undama. No kuidas on suure Haagisega sõita, Andres? Sketši oli veits, on ju? Jaa, refi rõhk on natuke vähe ka 2,5 barri ainult. Tegelikult on vaja siia ikkagi mingi F250 või mingi Orlandos käisime topeltsillaga, siis ei saa aru, et midagi sabas on. Et kui sul on 18 tolli ja kõrge ref on all, siis ta on nii palju pehme. See kurvalik balloon on, on ju? Jaa, et ta ei ole õige, ütleme niimoodi päris nagu sõita, aga ei ole hullu selles suhtes, et paneme paika ja kui saaks mingi niisugune 55 miili tunnis või tempo nagu niisugune stabiilse peale, et ta käitub nagu mõnusalt niimoodi, siis ma ei muretse. Praegu oli mingi 45-ga oli okei, aga üle selle oli kahtlane. 47 siis hakkas õrnalt, aga vaatame, paneme 3 poole peale refid, et vaatame, kuidas ta käitub. Ma arvan, et ta läheb paremaks. Võtame rahulikult. Ei jätta pohvi. Noh, tundub hea siis. Jaa. Tagasi teele. Jaa. Nii. Oleme edukalt jõudnud koos Haagise auto ja kõige muu asjadega siia Gainesville Raceway'le. Auto on lahti pakitud ja Andres just stardib siis ja läheb järgi U-Hauli trailerile, kuhu Ivar ja Andres panevad kõik oma vajalikud asjad sisse, mida nädalaks vaja läheb. Ja see läheb siis selle Fairlane'i sappa, mida nad peavad terve nädalas oma järgi tõmbama. Aga praegu oli ka siis väikene error, et kuna Andresel on vaja teha NHRA litsents, siis ta peab ette näitama paar timeslippi, aga nad aktsepteerivad seda ainult paberkujul ja peab minema siis tegema täna 2 testisõitu või siis nagu litsentsisõitu, kus siis peab saama aja alla 7,5 sekundi, et õige vastav litsents kätte saada. Aga autoga tundub kõik hästi tulevat. Ivar vahetab just tagapidurdusvarju, panin just kaamerat sisse, tehniliselt poole pealt on kõik okei. Ja kui niipea kui Andres on tagasi, siis paneme auto käima, soendame ülesse, Andres läheb tehnilise ära. Täna on siis laupäev, kus siis testipäeva võistlejad saavad siin Gainesville'i Raceway'l testida, et see on siis sama rada, kus me siis alustame ja kus me lõpetame terve nädala võistluse. Et päris palju võistleid on juba platsi peale jõudnud, et on laupäev, kell on 2:30 ja ma arvan, et meie saame olema ka varsti valmis ja niipea kui Andres on tagasi, siis arvatavasti saabki läbi tehnilise ja saab minna siis rajale esimesed triibud siin maha teha. Aga praegu jääb nii ja niipea kui kõik asjad on valmis, siis paneme uuesti kaamerad käima. Lisaks temperatuurid on siin Gainesville'is päris kargeks läinud, et kui Orlando kandis startisime, oli niisugune mõnus 15-20, siis siin on, ma arvan, niisugune 5-6 kraadi hetkel kui sedagi ja päris külm tuul. Aga see tähendab seda, et kui õhk on jahe, siis autod teevad mõnusat jõudu ja mootoril on see kasulik ja on oodata kiireid aegu. Nii et ootame Andres ära ja varsti oleme juba rajal. No, I only need to check the ones that they did. No, 71. kas krõpsub hästi või? 71 on siuke enam-vähem okei.
okei. Selles suhtes 71 Fahrenheiti. Ma kohe vaatan. Ma ei mäleta, palju ta on, 71 on mingi 20 midagi või? Midagi sinna kanti, jah. Peaks Midagi olema. just sinna kanti. Ütleme, kui ta on 20 juures seal, see on okei. Muidugi nii tiherada ta ei ole, et näha oli nagu Orlandos oli, seal oli sitaks rohkem liime kõike. Ja. Aga Võib-olla täna väga palju ei panda, et testimisel või on juba... ei, suure rattale tegelikult ei pandagi vaata selles suhtes, et radialile siinpool nad veavad üle ja teevad ära. Okei. Aga me peame tegema 2 litsentsisõitu. Just. Kiiremalt kui 749. No. Siis me saame NHRA litsentsi kätte, et ma tean, et meil oli Orlandos suhteliselt nagu ütleme, Spice'i oli start. Okei. Et ma võib-olla natukene võtan sealt nupu alt teda nagu natukene vähemaks. Kardad, et võib spinnida, ja? Ma kardan, et ta võib läbi lüüa, sest isegi seal oli hästi õrn nagu spinn oli. Okei. Et lihtsalt kindlasti saada maha, et me saaks maja kirja. Ja see litsentsisõidu jaoks on siis 2 päeva tegelikult aega praegu. Täna ja homme. Jaa, aga homme ei paista üldse see temperatuur parem. Ei, homme veel hullem tegelikult. Temp on hullem homme. Just, et vaatame, loodame parimat. Ma natuke võtan maha, laseme auto soojast, tuleme starti ära ja kella 4-ni on rada avatud. Just. Selles suhtes, peame selle tagasi kuskil viima. Ja just. Kuule, aga põhiline asi see, et tehniline on tehtud ju. See on üli hea. Tehniline läks ilusti, midagi neid väga ei häiri, et me peame rihmad välja vahetama. Ja just. Kuna meil on FIA omad, siis FIA omad, ma ei tea, mis teema see FIA ja NRA vahel on siin, et nad ei ole nagu kõige... Ei ole sõbrad oma vahel. Ei saa hästi nagu läbi, jah. Et vaatame. Aga võtad pihku, vaatame, homme tuleb summit, tuleb ka siia, et esmaspäevaks peame teised rihmad saama, kui me leiame. Võtame need rihmad ära, paneme õiged rihmad ja siis ma arvan, et on kõik okei. Super. No aga siis paneme auto sooja ja esimesed triibud. Kerge natuke seadet ja natuke muuda, võta stardist hästi natukene vähemaks. Okei. Ja vaatame ja loodame, et läheb ilusti. No kuramus, selle jaoks me siia tulime. Peab minema. Jaa. Jooksin just siia, esimene start kohe läheb käima. Selle jaoks me siia tulimegi. Nüüd tuleb Six Weeki esimene teksti start. Koora tundus, et on tire shake oli ja siis tõstis pärast seda, kui uuesti gaasi peale läks, tõstis rattad üles minu meelest. Pärast vaata videos, aga... Väga keskele ei kõndinud, aga Orlando tundus, et oli stikiv ikkagi. Jaa, no tempi vahe, ma arvan, nii karm praegu. See ka, jah. Jaa. Okei, no hea, et Andres maha võttis nupoolt praegu. Aga vari avanes, nägid või? Jaa, tundub, et kõik oli hästi. Minu varis ikka avanes. No, me vaatame, mis see Andres arvab asjast. No, kurat, vist oli seik või? Selga korras.
oli ikka 7-7, siukse jama peale maha, ja peale maha ja. Ennem lõppu ja ori välja vara. Ja mul on sulle kohe head pilti näidata. Ma tegin. See selleks, meil on vaja 7-49, aga rool on paigast. Ma ei saa aru, kuidas see ära läheb. Ta ennem oli õige. Ta ennem oli õige. Ta ei olnud nii viltu. Midagi, vaatame, rooli otsas lõigatud keres midagi muutus. Ei. Aga me roolis oli keeranud ju, rooli latti meil muutus. Vaatame midagi rääkida lahti. Mis kell on? Kell on 15.51. Tegelikult me väga tahame, me vist jõuame tagasi pöörata auto või ringita. Ma hästi natuke võtsin nuku alt maha, aga... Sa läksid hästi kiiresti ära ka. Nagu tuustad, millise kohe läksid? Ja, puust oli. Et äkki puust ei olnud või? Jaa, et ta ei tulda veel üles päris. Jälle päris karm shake. Tundub, et Andres proovib sealt läbi sõita praegu, aga ei õnnetud ikka. Pidi vedaldama korralikult. Aga no ma arvan, et rada on päris külm ja eks see mängib oma rolli siin praegu. Kuidagi triki on see rada. Kuidagi on triki, jah. Vaatasin nagu teiste sõite ka, et tõmbab ringi ja siis läheb sõiti. Jaa, just. Karl tegi ka videokilja pealt näha, kuidas terve auto kere väriseb. Ei, ma saan aru, ta teil shake'ib ja ma tunnen ju. No ma selles suhtes kõik okei, ma saan jutust aru. Aga rada on täna triki ka, et teistel oli ka nagu raskusina. Teistsugune jah. Küll oli praegu oli Orlando seade oli praegu. Aga ennem oli see, oli 1 sekundi juures tõmbas läbi, ennem eelmine sõit. Kus see toimustas või siia? Oli tõmbas läbi. Käis kardaan üles. Ja ta, kuna pind on peale, siis ta ikkagi hakkab retsima teda nii või naa. Kui rattakiirust on... Okei, vahet ole, olen numbrid sisse ära, vaatame, mis ta näitab. No Andres, mis arvutis nägid? Kuidas tundus asi? Väga segane on. Segased lood, on ju? Jaa, proovisime praegu Orlando seadet. Ja... ta nagu... see rada on nagu... ma ei saagi aru. On... täpselt on siuke tunne, nagu oli kasutatud radialiliimi või midagi radiali teemat. Sest et panime Orlandos oli isegi rattakiirust natuke rohkem. Kas tõmbalt ise üle? Ja ma tunnen jah. Et aga talle ei meeldi see, ta ei suuda nagu üldse nagu ta ei suuda spinnida, ütleme siis niimoodi, õige sõna. Ehk siis ta ei suuda spinnida nagu rada on nii tihe, täpselt see asi, mis juhtub, kui on radiali prep tehtud. Et nagu rehv läheb pödistama kuidagi niimoodi. Jaa, sest suures liikil on see vaja, et ta peab spinnima rahulikult läbi ja siis läheb edasi. Ütleme niimoodi, 60 jalga oli 1.17, 1.16. See on siukene, aga ta on niimoodi, et aga ta ei spinni, ta nagu läheb närviliselt, ta rakk on ju. Ja meil on isegi hoiame praegu rehvi rõhku natukene meelega rohkem. Et ta oleks nagu... et ta võiks nagu spinnida teoorias. Jah, et tal oleks lihtsam natukene olla. Aga... küll on rahul seda. Nagu ameeriklased ütlesid, triki. Asi on triki praegu. Ja praegu teine üks suure rattavend, kes siin ja siis ütles, et ta ei ole täna mitte ühtegi suurt autot näinud, kes oleks saanud maha, kõigil on täiesti. Ehk see näitab seda sama asja praegu. Aga enne kui mootori jaotab maha, me teeme kiiresti klapid ära ja pakime kokku, ööleb külmaks, et laseme Ivaril puhata. Ivar on hotelli ära, Ivar on väga läbi omadega. Ivar on väsinud. Ta väsinud ja, et homme on aega.
põhimõtteliselt terve päev testimiseks homme on ju. Homme terve päev aega testimiseks, aga alles lõunast näitab plusskraadi. Jep. Ja see on nagu väga-väga paha. Saame autoga natukene homme tegelema uurima asja, et millegipärast käitub rool ka naljakalt, nagu ta kuidagi jaurab ringi või vaatame ühesõnaga peale tire shake'i ja siin võib juhtuda seda, et raputab mingit rolli või asja või midagi lahti. Ta ei käitu nagu nii nagu peab. Aga kuidas see õlirõhk oli? Õlirõhk oli terve tee on 70 PSI. Nii nagu vaja? Tõusis, jaa, 70 euro. Aga proovisin selle, et ei lase nagu, ei sureta mootorit välja, siis kui tühikäigule lasin peale, siis on ikka õlirõhk nagu ära, siis ma lõin mootorit peal välja finissi on. Et see õli jookseb ikkagi vannis ära. Aga muidu paistab nagu kõik on tugev ja kõik on nagu okei selles suhtes, aga need tire shake'id ei ole toredad, need on nagu suhteliselt ebameeldivad. Väga karm on. Need on väga karmid, jah. Aga lähme toimetame ja vaatame klapid üle, et kõik on okei, valmistame asjad, paneme koormasse ja lähme puhkele. Lähme puhkama tänaseks ja siis jätkame homme. Homme tuleb saada 2 starti, 7.49, me ei saa litsentse, me ei saa sõita, et see NHRA nagu ütleb, et nendele FIA omad ei luba. Ja minu mõttest on tegelikult suht absurd, kui on nii külm ja need ilmad on nii nagu on, et sul ei võimalda nagu reaalselt, et nagu väga sõita, et aga loodame parimat. Loodame parimat. Skaalal 0-10, kui ära külmunud me oleme siin soojas Floridas. 10,5. Sama. Vaikselt enam neid jalgu ei tundnud, siis kui siia autosse istusime. Jüri, mida sa enam ei tundnud? Mis mina ei tundnud? Kõige hullem on see, tuleb troopikasse kurivaim ja saad kopsu põled pikki. Ma ei tea, palju see 46 Fahrenheiti on, aga see tuulekülm on igatahes veel karvim, mida iganes see näitab, nii et aeg hotelli minna ja sellele päevale joon alla tõmmata. Kätte on jõudnud pühapäev ja alustame täna siis videot siit Gainesville'i Radissoni hotelli eest. Et eile tegime niisuguse üsna varajase lõpu. Kell on niisugune 10 paiku ja tänane plaan on siis see, et käime paaris poest läbi, võtame mõned vajalikud asjad veel ja täna jätkub siis Gainesville Raceway'l testipäev. Eesmärk oleks sõita ikkagi ära see 7.49, vähemalt 2 korda järjest, aga tänased temperatuurid, mis siin lubatakse, et siin mõni hetk tagasi oli väljas -6 ja niisuguse tempiga on väga raske kiiresti sõita just selle raja prepi pärast, et siin peale lõunat lubab juba natukene üle 10 kraadi minna ja ootame, kuni asjad natuke soojemaks lähevad. Lisaks pani siis Andres tähele, et autol käitub rool veidikene imelikult ja käime siis korra poest läbi, ostame 2 pikka loodi ja peaksime siis üle vaatama esisilla kokku ja lahku jooksu ning kontrollime üle, et kuidas need seadistatud on. Et lisaks, kuna temperatuurid on nii külmad ja tõenäoliselt nii pea sõitma ei saa hakata, siis Andres plaanis ka teha väikesed tänavakilomeetrid ja vaadata, kuidas üldse auto käitub, sest et hetkel praegu on tänavakilomeetrid selle autol täpselt 0. Ja järgmistel päevadel ootab ees niisugune kena 1500 kilomeetrit selle korraliku racecaariga. Ehk siis praegu meil on aega muutusi teha ja midagi parandada, kui midagi häirima hakkab. Ehk siis see on ka üks osa testipäevast, mida siis tahaks üle kontrollida, üle vaadata, et selle kõik korras oleks. Aga mis ikka, varsti tulevad teised ka alla, siis hüppame autosse, lähme käime poest läbi ja jätkame juba rajal ning teeme siis juba järgmise toimetusi auto kallal. No Ivar, oled välja puhanud lõpuks või? Hakkab pihta. Hakkabki pihta. Täna vaja 7.4 teha. Ega midagi ei ole, jah? Saame hakata valitama järgmine nädal. Absoluutselt. Muidu peame pidagudama hakkama. Muidu NHRA onud saavad pahaseks meie peale, kui liiga kiiresti sõita. Aga nüüd lähme korjame siis haagise üles või? Ei, me lähme kõigepealt käime poes, lähme võtame, kuna öö oli tuulekülmaga, oli -14 platsi peale. Haige. Ja praegu on nüüd on juba paar kraadi plussinas keerad 36 Fahrenheiti, 32,05. Mitte Celsius. Ja oleks, ei tahad Celsiust ka? Ei taha selle ka. Räägibki 2018 saime 145 näha, see ei olnud nagu lõbus. Aga jaa, et täna lubab +5, siuke maksimum +5 nagu. Aga päike on väljas, kui päike on väljas siukene, siis see aitab kõvasti kaasa, et saaks
saaks rajatemperatuuri üles, mis on nagu väga-väga tähtis nüüd ja jah, me peame, auto käitus natuke naljakalt eile, et me võtame poest mõned abivahendid ja ma tahan kokkujooksu üle mõõta, et vaatame selle nagu üle, et siis on nagu süda rahul ja me tegime öösesse istutud mõeldud ja natukene hea tuttavaga Andres Artussoniga sai koos natuke nõuplaani peetud, et temal on nagu rohkem kogemusi siin, kui Michael käes sõitmas ja teised siukse ürituse peal, kui rajad on siuksed, et mis nagu teha, et sai mingid mõtted nagu lauda pandud ja mingid muudatused tehtud praegu, et Orlandos saab sõita täiesti normaalselt, nagu see seade oli, aga siin on vaja natukene tagasi hoida, sest täna me peamegi lihtsalt targalt tegema, et see 7.4, praegu muu ei huvitav, et 7.49 saaks 2 sõitu ära teha, me saaks oma NHRA litsentsi kätte ja siis on kõik nagu hästi, oleme homseks valmis, aga ega mulle ei meeldi siuke surumine, kui ilm on selline ja asjad, see on nagu, ei ole päris see, mida tahaks tegelikult nagu enda ja autoga teha, et turvalisuse ees mõttes, aga Idiis või idiis, nagu öeldakse. no jaa, ei, no tegelikult NHRA võiks sellest aru saada, et ma saan aru, et sa pead sõitma nagu, samas näitame oma ProMoti timeslipid ära ja ta ei ole nagu sellega nagu rahul, et ei, meie nagu hästi ei saa FIA-ga läbi, mingi siuke loll vabandus tuuaks, et ma ei saa aru, mis see sisemised hõõrumised käivad ja siis on nagu jah, et siis teeb meile seda asja raskemaks. Absoluutselt, sest tegelikult algselt öeldi seda, et võta 2 timeslippi kaasa, et tahad, et timeslippi peal oleks see näha, siis toome load üle ja kõik on nagu chill, on ja. Et ma ei hakanud isegi üldse selle peale nagu muretsema, aga eile tuli nüüd välja, et tegelikult nad ei ole nagu ikkagi, ütlevad, et ajad ja asjad muutuvad ja ongi kõik, et ei ole nagu sellega nõus. Nojah. No, ühesõnaga jah, aga täna vaja asjad nüüd ühele poole saada. Ja me poest toome mõned asjad, mis on vaja, siis lähme võtame Haagis ja Zappa, juhuli Reidi 4x8, see kinnise. Et asjad tuleb ringi lappida Haagisesse kõik. Täna need mõned stardid ära teha, saaski need ära ja siis on vaja number ära sõita ja siis saame siis on vaja sooja minna hotelli tagasi soojeneda. Välja puhata. Mehaanik peab välja puhkama ilusti ennast, sest et noh, nädal ootab ees on ja rahulik nädal. Rahulik nädal, jah. Ei midagi verilist. Nii kui ta ütles, et ennem küünlaid ei vaheta, kuus on ees. Jaa, muidugi. Me ju mäletame, mis Ivar ütles, et ennem mootoril küünlad ei vaheta, kui tuleb 6 sekundi timeslip ette. Aga sa oled juba vahetatud. Turvapuur on vahetatud. Päris palju asja vahetatud. On olemas. Meestel ka vaja kütust vahepeal. Jah, Loroksit või, see kaitab. Kuule, aga see paistab täpselt nagu kohalik kaarauto olevat, et lähme otsime siin oma õige sektsiooni ülesse siin. Siin on jah, kõik asjad enam-vähem. Jah, kaarauto on nagu õige. Pow-off 2 sees. Jah, kõik vajalik. Jah, kõik on vaja. Kõik on XXL suurus ainult, nagu ikka Ameerikale kohalik. Jaa. No, võtame kohaliku kärvu omale siis. Reservation. Jep. Saame kätte oma Haagiseasit. Jaa, USAs üks kõige suuremad rendikohti U-Haul, kus saad sa rentida nii autosid, reilereid. Kui kolid nagu võimalikult head on igasugu kastid, värgid, asjad. Siin on tõesti tundub, et siin on kõik asjad nagu olemas, mis iganes sul on vaja. Siin on isegi väga suured trakid, kui siin on kolid ringi või kuskile. Saad eraldi võtta mingisugused kohad, näiteks siin tagagi näitab 10x10 tolli osad, mis on need boksid, et kus sa saad panna endale asjad. See on $49 kuu või väiksem 5x10 jalga. Et siuksed väga mõistlik, sest USAs on hästi paljud, pigem kasutavad nagu neid, kui kuskil endale nagu Eestis ütleme kombeks on kuskil garaaži või värki nagu. Siin on hästi palju, isegi sul ei ole kohti, need kohad on nagu niivõrd väike. Extra storage business tundub siin olevat nagu populaarne. Siin on hästi hea. Aga meil on jah 4x8 treiler, kuna me ise otsisin tegelikult mingit pisikest treilerit, et saaks... Et ostad valmis nagu omale, on ju? Jaa, võtta, need maksasin palju mingi... kasutatud mingi $1500-2000 võib-olla siukene, mis on ja kerge alumiiniumraamil. Sest probleem on selle, et kerged alumiiniumraamid, need on nagu meil Respod või need keegi on paarsada kilo. Aga kui siin selle võtad, see on pega 400 kilo on tühi, siis siin on arvestatud, et keegi loll kuradi rammib sellega seina või kui iganes, et sa saad rasked asju vedada. Ja ta on kinnine ka muidugi, nagu ta on hardtopiga siis. Ja kinnine ongi selle asja, see point ongi tegelikult. Ja, et sa ei taha, et sul mingid töörisad ja kuradi kankutse minema panevad pealt. Absoluutselt, nii palju asju kui on peal, et seda ei taha keegi.
kuskil oli selle servetis see, ma vaatan. Vaata. Võime selle saada, siis tead. Veel alles see jauratakse. Jah. Okei. Õues on kell on 11 ja õues on 0. Juba hakkab soojaks minema. Juba hakkab soojaks minema täpselt. Aga praegu vähemalt siin on see ja et meil ei ole tuult. Vähemalt see on hea, vaatame, lähme platsi peale, puu oksad natukene üle, tiigod hästi järgmine õues. Välja vaadata, aga midagi hullu ei ole. Et ma arvan, et kõik on hästi. Tavai, ma lähen õues tšekin teilerid nii kaua sa tee siis. Aja paberid korda. Yes. No selline pisike ta peaks olema. Ma arvan, et siia Ivar ja Andres mahutavad kõik oma vajaliku kraami sisse ära. 2 tükki tundub, et neid pisemaid saada siin. See kõrval tundub natuke suurem olevat. Sellega nad siis kärutavad nädal aega ringi. Läheb selle Fairlane'i reiskaari taha ja päris pikka konksu otsaga ka. Ja homme juba hakkab võistlus pihta, kus siis tuleb juba esimesed võistlussõidud. Et mida kiiremini nad saavad oma selle homse sõidu tehtud, seda kiiremini, seda varem nad saavad minema ja hakata juba sõitma järgmisesse kohta. Ja järgmine rada peaks olema, kui ma ei eksi, siis South Georgia Motorsport Park. Nii et sinna on juba omajagu mingi kena 2-3 tundi tavaautoga vähemalt sõita. Aga Andres ja Ivar lähevad veel kõrvalteede kaudu, et meil on võetud siis 5 päeva, meil on võetud siis pealtvaatajatena 5 päeva pilet. Me saame ka selle rajakaardi kätte ja hakkame selle tahaga siis need jälitama selle teekonna peal. Spetsialistid panevad kleepsu peale, jah? Kõige raskem osa sellest auto ettevalmistusel kleepsu peale panek. Ja, see on nii tülikas, et aga tundub, et Jüril on mingid omad trikid juba siin. Ma ei näe. Just ta võttis tähe kaasa. Tundub, jah. Tuleb kaasa võtta seda. Päris stiilne pild. Pühapäev testimine. Radial rehviga autode järjekord on juba päris pikk. Sõidud käivad ja varsti Andres tuleb ka rajale ja siis näeme, mis siukse ilmaga teha saab. Praegu veel ilm on päris jahe, natukene üle 0, aga noh, vaatame, mis ta hakkab. Mehaanik on nii kõiges kohas, kus ta alati olema peab. Oota alle. Jälle jookseb sirin all, kuidas see lugu oli? Karterist üli jookseb sirin all, täpselt. Mis sa pumpad siin? Padrun, see ei ole õige padrun, see loksub see pähe. Vaatame klapi vahe tuleb. Tegime paari kilomeetrit tänavaringi ja siis saab olla kindel, et... Kas see rool on nüüd hea? Enam ei ole mingit jama? Enam on otse hea, et natukene isegi on võib-olla siukene sõus-sõu, aga aitab. Okei. Ja nüüd tulise mootoriga veel korra klapi vahed üle, et kõik timm oleks, jah? Just, et oleks kindlasti nagu seal, kus teda väga möödas ei ole, ma praegu vaatangi. Järjest lähen siit. Okei. Mis ma tahan enam näha, et... Ivar, oled valmis 1500 kilt olema siin kõrval istuma või? Muidugi. Levo on, jah? Täiega. Ülimõnus. Mis mul seal on? Kuradi lükkan jala sirgeks ja puhkan. Jah, hea soe on pikutada selle kasti kõrval. Jah. Nii, vähemalt ei ole külm.
nii, Andres, teise testipäeva teine katse. Esimesel tuli väikene tire smoke. ja Spicy oli natukene joone pealt. eile tundus jah jube tihe ja eestots oli, see ei pandud hea, aga kurb on lihtsalt seda, et meil on vaja 2 litsentsi sõitu ja kui nüüd see õnnestub, siis meil on 1. Eks nüüd näha, mis nad lõpuks nagu ütlevad, et eks ma näitan need Euroopa omad asjad ette, ma arvan, et nad kirjutavad ikkagi alla, et nad või noh, nõme oleks seda, kui nad ütlevadki, et ei, nüüd ongi 7-5 ja poisid ongi kõik nagu, et nagu... Kurat, ei tea, äkki peab pudeli Vana-Tallinna viima või midagi. Saab ühe slipiga äkki hakkama. Võib-olla, aga suht nagu tegelikult mind häirib nagu hullult, et sa tuled tegelikult nagu seda, et sa hästi, sul on uus auto ja siis kui sul on täitsa uus auto, et sa pead kohe suruma täiega nagu, et sa ei saa nagu rahulikult nagu samm-sammult võtta, et ma tahaks hoopis teistmoodi sõita rahulikult seda asja praegu, et see mulle üldse ei meeldi. Eks vaatame, mis sellest nagu välja saab lõpuks, aga noh, nalja ei ole. Aga muidu, kuidas auto? Kõik hästi, logi hästi? Jaa, kõik toimib nagu Kalla ja talla, nagu öeldakse. Jaa, selles suhtes tundub, et kõik on nagu okei praegu, jaa. Nii nagu üks tänavaauto peab olema, on ju? Ja see rooli Läti, mis tegid korda, see ka nüüd auto seisab pulk sirgelt ütlesid ja kõik on stabiilne. Viimane sõit oli ju 186,51 ehk ühesõnaga 300 oli lõppkiirusfinitsioonil vari lahti ja ilusti stabiilne, kuskile pooli tõmmanud ega midagi nagu juhtunud, et selles suhtes oli nagu hea. Idekas. Jaa. No aga nüüd meil on siis üks pikk järjekord siin oodata ja äkki õnnestub. Viimase klipi filmisest on möödas niisugune 2 tundi. Taga ei ole eriti vähenenud ja praegu nüüd ongi niisugune lugu, et lähen hoopis süüa tooma, sest et oleme pool päeva siin nälginud ja raja peal on kõik kohad kinni pandud. Et tundub, et testimises kõik suruvad oma autosid päris palju ja õlitamise ja katkiminekud on päris korralikult ja see on ikkagi korraliku põntsu pannud ajagraafikusse, et kõigil on kõhud tühjad ja pole midagi teha, et teeme praegu siin pausi ja käed on ka juba nii ära külmunud, et siin temperatuur läheb madalaks. Kujutage ette, mingi 5-6 kraadi on heal juhul väljas, pluss veel tuulekülm, et siin nalja pole, nii et lähme otsime mingi söögivärgi ja siis jätkame. Äkki loodetavasti ikka saab 1 triibu vähemalt ära teha. Andres küll tahtis 2, aga kahtlen sügavalt.